2020. Thank you.
6 sini 6 6 6.
juga tikung karena mungkin dah. Tikung dah. Iya, habis kadal. Apa?
Video. Foto nih foto. Satu. Dua. Ayo tunda masuk. Satu. Dua. Wah. Kami selfie. Kami selfie. Ini udah boba serap. Tidak gantian aja tiup. Bang Raja. Tiup bang. Tiup gantian. Satu dua. Kurang bersih basah dalamnya. Lah serius? Kalau kita kan masih itu mana? Ayo atun ke trauma yang gara-gara dikerjain kemarin. Yo. Masker tuh buka aja ngapus sih? Iya, ngapus aja. Ah. Satu dua. Satu kelar. Iya. Lapak lagi kobol kempes lah kok. Woohoo! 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 Woohoo!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh iya, jangan. Ini antis. Gas.
gitu kok. Sering nyapu di rumah, Pak? Tidak. Ya, sering nyapu di rumah nih. Sering, alhamdulillah. Berarti bapak-bapak yang apa ini? Berbaktilah. Iya, berbaktilah sama istri ya. Memori penuh. Iya. Kalau yang kosong, kita masih bisa gambar video dari mana? Ayo, Om. Hah? Baik. Mau ikut main? Ayo. Dah, kita gas kencang ya, biar kita lompat. Ini dari situ kalau kita lompat. Wah, enak. Ya ya itu. Ya ya ya. Ya. Anak alam. Mending foto di Facebook. Jalan daki. Bukan hanyut tadi, pas aktif dia tadi. Apa dong? Apa? Bukan hanyut, dia selamatkan kapal orang tuh. Apa? Helen? Ini. Oh ini. Ayo. Kalau satu teman tak juga. Oh, stop. Belum belajar. Cepat. Jadi dua orang kan? Dua orang yang bisa, yang boleh baca. Aku tahu tsunami yuk arah sana mau surga corona karena masuk surga. Oh gitu ya, salah satu syarat masuk surga harus bisa berenang. Oh iya, soalnya kan kelak tuh ada telaga rasul kan, harus baca berenang. Iya juga, iya bis harus bisa berenang kita gitu.
Jalan. Dadah dulu, tanah buah. Nasi gorengan. Nasi somai. Teangan. Susu. Sah. Orang yang lapar lita tak balita dibuat. Kita pikir enam panjang cewek aja. Dirubahnya enak lah. Yo, aku kaget nengok pagi tadi nengok Pak Sek lah lengan panjang kan. Maju. Memang maju gitu. Mundur tak baca fit. Iya kak, kalau naik pak ya, ayo dong maju. Kalau naik ya, repot kita. Ayo, ayo. Udah lah bang, aku. Belum kami ganjung, mas. Oh, berenang aja, Rafis. Oh, berenang gak baca? Kayak lu lah. Kita baca pernah juga. Astaga, berarti kamu orang bertiga kita baca pernah kalau. Detek. Yeah. Boom. Boom. Tuhan tuh tahu kita kurang hiburan ya. Jadi udah kuat hari kecerah. Yeah. Oh.
stop. Ininya stop, ininya. Wajar tuh loper tuh nggak. Coba aja. Ya. Masuk dulu.
turun daki gitu. Udah gitu. Daki. Jadi arung jeram sambil bawa aja. Bawa kerobak kan. Ini tikonya kak. Kuda-kuda, pegangan. Jangan lincah ego. Mana kuda? Saya mandi di dalam sepedang kau tadi. Ini gak coba tuh nih. Baju parapan. Terus lapar. Batu batu pantai mana batu paling kemana? Kiri kanan. Tenang, kita putar pala. Terakhir. Gas. Balas kiri, balas kiri. Aduh. Paksa mutar arah kita. Wah, oh, seru depan tuh seru. Turunan. Buka jalan gitu. Maju. Akhirnya kita sampai. Jalan tu, jalan tu. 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 J
gimana? Tangaut, tangaut, tangaut. Tahu, tahu.